Hindi na kaya. Usak ka na eh. Tara dito kayo. Tara, dito kayo. Or Elijah, alis dyan. Elijah, alis dyan. Mag-i-slide do, mag-i-slide. Alis kayo dyan, mag-i-slide. Galing o, mag-slide. Dito umihi, B. B, dito lang kayo ihihi. Sira ulo. Eh, talaga natuwa mo na ako. Akala ko sa kanilo. Dapat ako. Ako marunong. Diyan ka lang kasi. No, hello ko na bata. Mag-swimming, baby, kayo na. Ikaw din. Swimming ka, Elijah. Galing ipa mo ah. Nag-slide ka, Bunso? Tama? Si Jomel nag-slide dyan, plak na eh. Fold mo yung knees mo, ha? Fold your knees. Nino? Ang sabi ni Eden. Dito ka ba? Ayoko nga dyan. Binapatay ako nga kayo eh. Bilis na! Papa! Ayoko nga. Sayang, wala si Nathan. Sunduin ko kaya Dumbi. Manahimik ko dyan. Tutuin mo ka! Manahimik ka. Ayoko kasi nakakatakot yung truck. Nakakatakot yung mga truck kayo. Kahit kita ba? Kahit kita kay Juan, di ba? Kahit kita kita? Ha? Kahit kita ba? Picture mo ako dun pa? Pa? Kaya! Yan, yan, yan. Higa ka, higa. Daba, daba, daba. Habang nagaganyan. Taya, taya kayo, taya, tayan. Oh, picture kayo doon, picture kayo doon. Picture kayo doon. Picture kayo doon. Dali, picture kayo doon. Picture kayo doon, picture. Yeah, picture kayo dyan. Dali, nak. Dali. Picture kayo doon, picture, nak. Dali. Yan, akyat kayo dyan, akyat. Akyat kayo, dali. Akyat kayo, akyat. Picture ko, dali. Picture. Oh, akyat. Akyat, dali, akyat. Oh, akyat, dali, akyat. Ayan, dali, akyat. Isa pa, akyat. Oh, dali. Oh. Oh, dali, pose. Dali. Oh.
1, 2, 3. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Oh, pose, pose. 1, 2, 3. Yun, oh. Galing, ah. Okay. Yo, jump, jump, jump. Jump. One, two, three, go! Eh, galing mag-jump ah. Ha? Bumabad ka dyan, oh. Sige pa, sige pa. B. Galit ilada pa ko ah. Bihin ka, hindi pa eh. Yan, Arsing. Hahaha.